Madam, Misie, bonswar, bienveni dan laktialite sa vandredi la. Eid Mubarak a kominote mizilmann ki pe selebre fet apre 30 zour karem. Li mark debi enn nouvo mwa ki apel Shawwal. A lokazion fet Eid, Premie Minis finn exprim so gratitid a bann manb lakominote ki finn akonplir zot devwar relizie an respektan protokol saniter. Pravind Jugnauth finn souligne ki mwa Ramadan ek Eid sinboliz lape, solidarite ek partaz. Stasion meteo pe prevwar enn liver sek ek fre avek tanperatir ki kapav bese ziska 11 degre dan sertin rezion. E deor, omwin 17 migran finn disparet apre nofraz zot bato dan Tunizi. Apre enn mwa karem ek lapriyer intans, azordi se ler pou bann selebrasion. Eid Mubarak a tou bann Morisien de fwa mizilmann ki pe selebre fet Eid ul-Fitr sa vandredi la. Apre Ramadan ki neviem mwa dan kalandriye islamik, se enn nouvo mwa ki apel Shawwal ki pe koumanse. Akoz restriksion saniter ki bizin respekte, pa finn ena lapriyer dan bann moske, selebrasion pe fer an fami. Mantasha Gorou. Eid ul-Fitr komemor lafin karem Ramadan. Se enn nouvo mwa ki pe koumanse avek sa premie zour Shawwal, swa 10em mwa dan kalandriye islamik. Sa fet la, li egalman konsidere kouma enn selebrasion spiritiel pou lafors ek landirans Allah. Le mois de Ramadan, c'était un mois de sacrifice ki lakominote mizilmann finn gard roza, finn fer bann lapriyer. Donk, Dieu, Allah, li donn nou enn zour de réjouissance, de contentement, ki nou selebre sa zour la avek lafami, avek nou bann pros. Me le jour de Eid, li extrememan inportan ki sak mousalman li pirifie so leker. Li extrememan inportan avan ki nou al akonplir nou lapriyer Eid le matin, nou fini tir enn larzan ki nou apel fitra, nou donn sa a bann pov, a bann demini. Se enn zour de kontantman, me nou koumans li par lapriyer, san ki nou oubliye nou Kreater. Sa lazourne la koumanse avek bann lapriyer spesial apre ki soley leve. Akoz sitiasion saniter dan pei, pe demann bann fidel pou fer lapriyer kot zot. Covid-19 pe fer ravaz partou dan lemond. Allah Taala, li kone ki sitiasion nou ete. Alor, dan sa ka la, nou get enn kou si nou kapav organiz nou definitivman an respektan tou bann protokol saniter, kouma nou kapav fer nou namaz. Alor, kan nou fer salam, kan nou fer Eid Mubarak, nou pa fer li avek bann akolad, parski nou dan enn sitiasion difisil. Fet Eid ul-Fitr, se enn moman de zwa ek benediksion pou le mizilman ki finn akonplir enn bann pilie Lislam ek finn akit li de tou so bann obligasion. Premie Minis finn exprim so meyer ve a kominote mizilmann pou fet Eid dan so mesaz lor paz Sunni Rizvi Society. Pravind Jugnauth finn exprim so gratitid a bann manb lakominote ki finn akonplir zot devwar relizie tout an respektan protokol saniter an viger, edan ainsi pou konbat proliferasion Covid-19. Premie Minis dir ki li konvinki ki sa fet la finn selebre dan ferver ek devosion dan bann lakaz. Pravind Jugnauth ki finn souligne ki mwa Ramadan ek Eid, zot sinboliz lape, solidarite ek partaz, finn osi fer par de linite ek larmoni exanpler ki regne dan Moris. Eid ul-Fitr, se osi enn fet ki reini bann manb lafami pou bann lapriyer ek osi otour enn latab bien garni. Mem si finn bizin fer bann azisteman akoz Covid-19, sa pa finn anpes bann moman partaz ek boner dan bann fami mizilmann. Nou get reportaz Azagen Rangen, komanter signe Valérie Kali. Zordi gramatin, fet Eid, se dan lintimite lakaz ki bann fami mizilmann finn reyinir pou lapriyer. Sa zour fet la pe intervenir apre 30 zour sakrifis. Pou selebre li, se avek bann gato, biensir, kouma finn prepare isi dan Menil par Sadeka ek so belfi Zarine. Mo'nn leve depi gramatin, depi 4 er dimatin, mwa avek mo belfi, avek mo bann nies, tousa, nou pe prepare. Ki mo'nn prepare, mo'nn prepar kish, mo'nn prepar samousa, mo'nn prepar sewey, flan. Parmi tou bann manze ki pou servi, ena bien evidaman briani. Depi 6 er nou'nn koumanse, mo'nn met diri tranpe. Apre, mo'nn koumans met so bann zepis, so lay, zinzam. Mo'nn les li tranpe. Sa briani zordi la, li spesial akoz zordi enn gran zour pou nou. Kot fami Lal Mohamed, sa fet Eid la li partikilierman rezwisant, piske le dwayin de la fami finn ankor enn fwa observ le zenn, e sela a 101 an. Azordi enn gran zour, Eid ul Fitr. Savedir gran fet, azordi nou finn selebre, nou tou finn size, nou finn fer lapriyer. Tradisionelman, bann fami mizilman zot zwenn an gran nonb pou Eid ul Fitr, sa enn fwa la finn bizin adapte. Lasans ki nou finn gagne set ane si, kontrerman a lane dernier, se ke nou pou resi al rann vizit nou fami, e tout an respektan le prekosion saniter, port di mask, distansiasion sosial, hand sanitize. Anfin, nou esey pran le maximum prekosion. Nou leve le matin boner avan namaz Fajr, nou koumans prepar nou vermisel. Kan azan pe vini, nou fer nou namaz, letan nou fini nou vermisel. Apre namaz Fajr, nou koumans fer nou preparasion briani. Sa zourne rezwisans la, li pou kontigne pou ankor kelke zour, avek touzour bann meyer ve de pe, lasante, boner, ki pou esanze lezin avek lezot. Nou koz lor Covid-19 aster la. Bann laboratwar Minister Lasante finn konfirm rezilta 2026 tes PCR 6 er tanto azordi. Finn gagn trwa ka pozitif an karantenn, zot tou relie a bann cluster ki koni. 541 pasian geri finn retourn zot lakaz ek nonb ka aktif o nivo lokal li 92. Bann resers finn repran azordi gramatin pou retrouv peser ki'nn disparet depi yer. Antoine José Capiron, ki ena 60 an e ki enn abitan Grand Gaube, ti pe sorti Belmar ansam avek de lezot peser kan zot bato finn devire kot Poudre d'Or yer gramatin. Gard kot nasional finn ogmant so perimet resers lor enn sirkonferans 6000 notik ek esper touzour kapav retrouv sa nofraze la. Adrien Valère. Bann debri, se tou seki reste bato ki José Capiron ti pe pilote o moman ou li avek so de lezot kamarad finn fer nofraz a Poudre d'Or a Lapas Sin-Zeran. Si so bann konpagnon dinfortinn finn kapav regagn later ferm, bann resers pe pourswiv pou retrouv sa zom 60 an la. Apre plizier ler, bann ofisie National Coast Guard finn etann zot perimet resers lor enn sirkonferans 6000 notik, swa 3000 notik plis ki yer. Dan Lapas Sin-Zeran, li finn gagn enn vag anviron 7 met, ki finn pous zot rapidman avek resif, kot inn kraz zot bato. A lob, nou fini fer enn lekip sorti, plis mo ena enn lekip plonzer egalman ki pe donn nou, ki pe pret nou min fort pou nou kapav al trouv sa dimoun ki ziska ler li porte dispari la. Ankor pe rode mem. Pourtan pou zordi si mo ena lapes laba mem, mo'nn travers laba, mo'nn rode, pa'nn trouve osi. Wi, mo mem mo lapes, get mo kanot laba. Mo lapes lamer deor mwa. Mo lapes kazie, mo fer lalinn mwa. Me la, leta pa bon, pa pe sorti. Konn lamer, si pa konn lamer, be plito pa pran zade, pa pran risk. Leres sa bato la finn derive 500 met di lie desouman, dapre NCG ek bann peser. Sa kouran la for, se akoz sa ki bann resers pe fer lor sertenn lil, asavwar Lil Plat, Le Coin de Mire ou ankor Lil Dambre, kar selon zot, José Capiron finn kapav inn deriv laba. Enn liver sek ek fre ek enn tanperatir ki kapav bese ziska 11 degre dan sertin rezion. Se an gro previzion stasion meteo Vacoas. Pe osi atann enn pliviometri ki depas 660 milimet ek enn liver marke par bann antisiklonn dan Losean Indien. Ofisielman, sezon liver pe demare mi-me e li pou termine mwa oktob, me deza depi enn pe zour, dan sertin landrwa, pe resanti enn bes o nivo tanperatir. Oulveshe Bikari-Bunjan. Depi enn pe zour, inn koumans fer fre. Se enn sign ki sezon ivernal pe koumanse dan lemisfer sid. Zordi, plizier konpatriot finn al dan bann magazin pou aste bann vetman so, mem si zordi ti enn zour konze piblik. Tou bann dimoun ki nou finn zwenn dan Curepipe, zot finn dir ki zot pe adapte zot a sa sanzman letan la. Nou pe gete ki variete ena, parski bizin pran pou zanfan osi. Donk, epi kouma li fre, bizin koumans pran bann linz. Freser, parfwa deor fer fre, andan lakaz fer so. Me de kote linz liver, nou fini aste. Wi, boukou dimoun pe vinn aste sa bann sezon la. E mo pe trouve set fwa si zot pe pran li plis. Dan Curepipe, kouma lontan, li pa parey ditou aster. Pena mem sa vre liver ki nou ti pe gagne lontan la. Alor nou rod kiksoz de tre lezer, enn ti triko koumsi, zis pou kouver ou lame enn tipe. Nek leswar ou kapav gagn enn tipe fre, me apre fini. Apre non. Linz iver la pe aste mem, me letan la mo trouv li ansoleye. Espere letan la kontign parey, gagn soley. Pandan peryod liver, li osi konseye konsom boukou bann frwi ris an vitaminn C pou bouste nou sistem iminiter. Li bon pou lafiev, laflienza. Sa gouyav, li enn medsin, sa enn diabet, tou li bon. Ti ena gouyav la, ti ena dan Plenn Sanpay, gouyav ti plin dan de mwa la. An seki konsern letan pou bann prosin mwa, stasion meteorolozik de Vacoas pe prevwar enn liver sek ek frwa. Plis ki 660 milimet lapli pou gagne pandan sa sezon la. Dan plizier rezion de lil, tanperatir pou site ziska anviron 11 degre. Donk, nou kapav dir ke wi, liver inn pe etabli li gradielman. Premie parti liver, se enn pluviometri normal ou lezerman siperyer, e deziem parti liver, li pou enn liver pli sek. E normalman, sa liver la, bann tanperatir pou lezerman siperyer, setadir lezerman plis ke lamwayenn, par anviron 0.5 degre a 1 degre Celsius. Liver, setadir deziem parti lemwa out ou an septam, par exanp, sa bann zour la, tanperatir minimum, li kapav desann ziska 11 degre Celsius. Lamer pou azite ek pou ena bann gro vag dan bann rezion kotier. Pou mwa zwiye ek out, stasion meteo pe prevwar bann antisiklonn dan lesid de Losean Indien. Sezon ivernal pou fini omwa oktob. Dan Rodrig, sitiasion konsernan lafiev aftez, li sou kontrol selon bann lotorite. Pa finn raport okenn ka andeor de zonn rouz ki'nn met an plas dan lil. Pe prevwar enn kanpagn vaksinasion masif biento pou plis ki 30 000 zanimo. Anviron 180 000 doz vaksin pou rant Moris demin tanto depi Lafrans. Marcelino Etienne. Okenn nouvo ka lafiev aftez ki'nn anrezistre andeor de zonn rouz ki'nn met an plas dan lil. O 12 me dernie, ti ena 186 ka ki'nn raporte a bann servis veteriner, don 127 bef, 46 peti riminan e 13 koson. Lexersis vaksinasion, li tre atandi dan lil par kominote bann elver. Nou bien kontan ki adir malad pa'nn pas isi, me tou pe pas korek ziska ler. Nou ena apepre enn 40 kabri, mouton apepre enn 30, bef enn set. Bien kontan ki tou zanimo pe met pikir, ki koumsa malad la li pa kontign propaze osi. Mo ena mouton avek bef. Kouma mo bann belie inn pare pou mo vande, nou gagn lafiev aftez, inn ena anbargo. Nou bien kontan, e pli vit sa fer, nou ti pou pli kontan, petet kan fini fer vaksin, bann la ti pou kapav tir lanbargo la. 180 000 doz vaksin pe ariv Moris depi Lafrans sa wikenn la. Enn akizision ki'nn randi posib gras a kolaborasion plizier partener, selon Komiser Lagrikiltir, Richard Payendee. Nou'nn aprann ki bann vaksin pe rant Moris dan wikenn. Donk, mo santi ki o nivo de lakomision, nou'nn bien zer lasoz de lafiev aftez. E mo panse avek koudme l'AFD, ki mo teni a remersie la COI ki'nn donn nou enn gro koudme, le minister a Moris ki'nn donn nou enn gro koudme osi. E mo kontan osi ki nou pa'nn abat okenn zanimo, hein, nou plito konsantre lor vaksin. Bann otorite lokal pe prevwar pou vaksinn kelke 30 000 zanimo. Li pe benefisie osi soutien de veteriner de Moris ki pe donn enn koudme dan kanpagn vaksinasion e serosurveyans. Nou koz finans aster la avek group MCB ki finn realiz bann benefis net parey kouma lan dernie, setadir 6,1 miliar roupi pou 9 mwa ki'nn termine le 31 mars 2021. Se gras a bann profi ki li'nn realize dan trwaziem trimes, li'nn sorti 827 milion roupi ki'nn termine an mars 2020 pou vinn 2,2 miliar roupi pou trimes ki finn termine an mars 2021. CEO group MCB pe prevwar ki bann loperasion internasional pou res solid ek bien pozisione. Metro Express, ansam avek bann exper depi Singapore Mass Transit Corporation, pe fer enn seri tes lizour ek lanwit dan kad lansman servis pasaze de Metro Express ant Rose-Hill ek Quatre Bornes dan bann semenn ki pe vini. Enn lekip MBC ti abor Mauricio pou premie ese ki'nn fer aswar. Shezad Juman. Parkour de 2,6 kilomet ant Rose-Hill ek Quatre Bornes finn aseve a 98 %. Disi kelke semenn, avek lansman sa nouvel lign la, 5000 a 7000 pasaze siplemanter pou vwayaz kotidiennman, selon Metro Express Limited. Levaliasion linfrastriktir sa traze la li primordial, dou lorganizasion sa bann ese la an prezans bann exper de la SMRT Corporation. Pe fer nou bann test run pou valide tou nou bann sistem ki lor nou lalinn. Savedir sa bann sistem la, se nou bann points, nou bann crossing. Nou ena SMRT avek nou ki pe ed nou dan sa bann test trial run la. Nou pe fer sa bann ese la leswar, enn, pou nou kapav abitie nou bann train captain, familiarization, pou zot kapav kone kouma pou kondir dan lenwar, e osi pou pa afekte nou bann loperasion pandan lazourne. Donk, pou enn seri dese pandan kelke semenn. Selon CEO Metro Express Limited, traze ant Quatre Bornes ek Port Louis pou fer an mwin de 25 minit. Trwaziem semenn de zin, nou target pou lans lezoperasion a Quatre Bornes. Inn gauge lintere di piblik e mo kapav dir ki ena enn langouman extraordiner e ki dimoun pe atann ki metro vinn a Quatre Bornes. E Quatre Bornes a Rose Hill, fode pa oubliye ki Quatre Bornes a Port Louis, li pou enn distans ki bien interesan, parski ena boukou dimoun dan around Quatre Bornes area, pou ena dimoun Belle Rose, biensir, pou ena sa bout Belle Rose la, pou ena sa bout dan lwes la, setadir kote Palma, kote Sodnac, sa bann dimoun la, zot pou vini, zot pou capture dan stasion de Quatre Bornes la. Lekip Metro Express Limited pe travay aktielman avek Minister Transpor Interyer lor bann nouvo tarif ki pou aplikab avek lansman faz 2A. Lor plan internasional, omwin 17 migran porte dispari apre ki zot bato finn fer nofraz an Mediterane, finn retrouve yer pre kot Tunizi. Lorganizasion internasional bann migrasion finn raporte ki de reskape finn ospitalize. Sa bato la ti kit lepor Libi mardi dernie an direksion Lerop e li'nn insi devire dan delo Tunizi. E nou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon, tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 20 degre lor plato santral e 21 a 24 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 a 26 degre lor plato santral ek 28 a 31 degre lor litoral. Mare pou ot demin 1h52 ek 15h10, li pou bas 20h10 ek demin 8h21. Soley pou leve demin 6h31, pou li al kouche demin 17h41. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Ankor enn fwa, lekip MBC ek mwamem, nou swet Eid Mubarak a nou bann konpatriot de fwa mizilmann. Bonn sware.